Jotono lamsok phio ani vlog o, hwnkhe tinini vlog wngkha hwnkhe beleno tini Saraswati din, haini bagwi tinini vlog hwnkhe tei kisa alka wngnai, tini hwnkhe puja rok khaima rokno kisa nirokno phunuknai ta, bahai rok khe khailaikha, hwnkhe tabuk ang sok phaidrono nokni sing vlog se khaimaliya, oro phaiwi se vlog start ma khaiphai se hwnkhe. Naitongdi tinini vlog bahai bahai wngnai jotono do. Tei rok joto rok phaibaijak parani borok rok no mwtai khununai rok hwnkhe no baksa sok phaiya kobo tongo ta. Amo bo thang paisra ha. Yang di hinkhe khichori sungnai hi swnai tonglaio ta, baksa hinkhe mai chok tongo, baksa hinkhe mui swnai tongo, mamit rok, bais rok, kumui rok, mui lok rok helai tongo, mami kotor hinkhe beleno mui khichori ni bagwi khlai laimani ta borok jugalwi tonglaimani. Baksa khe ulo mwtai puja se wngnai hinwi achugwi ready wngwi tongbaio ta. Bono ba ar direct khaimaya na bwlai nirok ni bai ba. Amano salai bai jagano, nwng ang sama bai se amano bo manai, nwng ang phaima bai se chwng oro jotono chwng samung khlai khe se chwng chanai. Chini baramon sa se chwngno khatung jagwi, babe jagwi, chwngno. Tama sar lainai. Namo haste, namo bhadrakale, namo nitong saraswate, namo namo. Bed, Bedango, Bed, Bedanta, Bidya, Khanibbo, Eso, Eso, Sasandam, Pushpa Bilamba, Patranjali, Saraswati, Namo. Sar bai. Khe bo sapa rok bai ha. Chwng chini bukung barani somajni waita chwng ri borok. Chwng tak bono chwng sewa swngna kheno. Chaire chaire tak bo chwngno saklaini hai. Chini barao se bosor bosor tongwi chwng phaimani. Ware ware khe se Brahmon wngsio. Twma jare wngkha chwng bono samaliya. Je omo se bukhuk se khorokmaliya. Bareno chwng khatungo chwrai khwnai okra chakra jotono amoni bagwi sawi phaimani ba joto ware ware wakho wakho kheno khumu paijalaha. Chwng bono no sanai ni hwnjala, sinal phul masa se mwnwi se kok sasio. Bo bwswk o tamo omo ma khna, pat ma khna, haini no se bono khakai ma tongjala ha. Mwtaini asirwad bai ama Saraswati no jotono chwng salai kulaiwi ma jala ha. Ama dekha rwna kheno jotono borom dekha rwwi hwnmani kwlaio. Posa nawani aswk rwrwng bai phila abole. Tabuk hwnkhe posa rok barok baiwi posa mahata hwnkhe mwsamung kisa nai thang sinai hwnwi. Tei mabswk hakya thek ma yang bo jang bo. Ani yathek nale bo bosong ma yang bo. Mabswk bo ta. Rugi sing tohona. Basale. Basale. Mo thus pai bini hable. Adar bos tala jama le ko. Thwi thwi jaya kho likhi kol thengba thengba. Cha ma jaga de tama ang lang ba. Bogo ba da kwrwi. Na khichari char man da hengkha. Haibo chapro. Okhli bole tam khichari sabe gwi char hable. Nigre mag mag ni ses. Te mag ni si tongkho. Hai sikla sok bai ne ha, hi homan lai. Tharchu.